historia, la primera vez que minuto, pero en plan, minuto, 2 minutos tú, minuto él, después 4x4. Ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Haces en el cuello, lo escupo, me estoy fumando el trocho y me la pela porque soy rapper, le doy por el culo. ¿Qué pasa, Carlos? ¿Cómo estás? Nos volvemos a encontrar y en la final, ¿qué cojones pasará? Nadie lo sabrá, sinceramente me la pela y creo que tu subconsciente que te encontrará, notarás que yo siempre voy fuerte, que me sobra el aire, que caliento el ambiente, que sueno freestyler, no delincuente, soy americano, Stanford, muerdo fuerte, ¿qué esperas? No americano, ¿qué ha pasado? Que con el cinturón creo que lo he maniatado al verso, al beat no lo detesto, ya soy rapero, sobre eso los parto, los aparto, como aparto al resto. Me saca mago, puede sonar perfecto. No me retiro, llevo demasiados años en esto para que me cuenten que no soy bueno. No es que vaya subido, amigo, es que lo que he conseguido ha sido por mis huevos, amigo. No entiendes lo que digo, yo sí sé lo que persigo y no sé cuánto queda, suena crema cuando saco el tiro. También. Ya estamos clasificados, tú lo sabes, hermano, si yo soy el teniente. No llevo tantos años como esta gente, pero la nueva escuela pues pisa fuerte, tú lo sabes, compañero. Tú sacas los buenos temas. Tú sacas buenos temas, no te masturban escuchando, primo, el puto bucla. Pero otros raperitos pues los mando pa' la tumba, ¿lo entiendes? Todo lo que digo es escrito, no puedes hacerlo, pero tú eres un buen espíritu, ya lo sabes, tengo ya la clave. Me voy aquí en el parque, me siento en los festivales, sales y bajas otro marico. Está en el Instagram haciendo historia, pues no sé qué decir, bro. Ahora mismo yo tengo la estética, no soy el Iron, hay rompido que tienen mi métrica, lo entiendes, bro. Yo sé que soy el Broccoli, pero no soy el Broly, el Son Goku lo sabe free, porque sabes que ahora mismo me dicen tú mátalo. No tiro un freestyle, tengo más fuerza ya que Kakarot, lo entiendes. Yo hablo de dibujos, lo que quieras, porque sabes que ahora mismo sabes que yo soy la fiera. Porque soy un toyaco, pero el otro día perdí, no tenía huevos a votar novato. Quítalo, no tiene la notoriedad. Ah, sí, que es aquí. Ya, yo te voy a hablar. A de 3, 2, 1, Lo que quiera yo, pues no lo mato porque yo soy buen rapero. No hace falta tirar sangre para demostrar que yo soy del guero. He robado a tantos raperos las finales y letales porque los mando al ropero. Yo no quiero vero, pero sabes, yo soy un cabrón. Yo ejecuto, yo soy un puto cuando siempre en la competición. Dímelo todo, yo lo mejor, lo depurado, yo ahora estoy solo. Y ahora mismo sabes, chico puta, que no me puedes echar de la competición. A ver si me cabo para dejar el nivel para otro, pero sabéis que ahora mismo a los raperos pues sabes que los cabrones con otros, sabes hijo de puta que ahora mismo sabes que soy un cabrón. No sabéis quién va a ganar, pues yo os lo digo, yo, ya lo sabéis que tengo prisa porque todo lo que diga que me diréis, porque yo lo hago rápido o clásico, ya lo veis. Sabes que todos no son gays, pero van a hacer video reacciones, stream o un play, por ejemplo, porque sabes que yo soy cabrón, me la suda lo que digan en la improvisación. Otros son un maricón y como el Castro has tropezado ya me quedo sin voz y ya lo sabes, me la suda, compañeros. No le tiro beef porque sabes que es una ramera, porque sabes que no soy cualquiera, no paso de filtros, el que pierde en primera. ¿Me ha tirado a mí? Que no ha tirado acá. a tercero.
Tanto te quiero en verdad. Depende. Al contrincante no, al Es el resto. rap que te suelto, compañero, si es sincero. Me meto en el beat que flipas y te abre el agujero. Tú me puedes comprender, yo veo que nadie me comprende hacerlo. Yo sé que te parto y creo que te reparto el puesto. No lo entiendes, ves que no. La crema suelto yo, veo que ni tu cara puede hacer mojarse a lo que hago yo. Bueno, lo has entendido, amigo, sé que a ti te parto. Reparto en el beat porque en el mic yo sé que me lo cargo, así que cállate. Esta base con sangre, pero para rapero farsante. ¿Entiendes lo que suelto si es grande? Yo creo que hasta el boom bap en España se expande, no lo entiendes. Puedo ir fumado, tridopado, como quieras llamarlo. Yo en esto me vuelvo psycho, yo no soy un asesino, tiro cuando te canto. Yo soy más bueno y eso lo estoy demostrando, así que cállate. Si quieres prisa lo haces bien, ¿o qué? Yo tengo más nivel, más huevos, más pose en esto porque a todos los guapos ser. Aprende de los versos que en el rap te puedo traer, bien. Esto es darle rápido, aunque no hayan gritos. Los gritos mentales sí que los oigo. Entiendo que a esos raperos los parto, pero los reparto porque les tengo odio. Dios. No, ahora ponme una cañera, ahora sí.